bersama Bang Wahyu Kece, hadir Bang Wahyu Kece dengan Bang Lambak. Apa Lambak? Peue haba Bang Lambak? Haba göt lagèe biasa. Lagèe biasa, ah? Lagèe ranteng puta-puta. Iyalah. Oh. Karena geutanyoe apapun cerita, geutanyoe boh inong, boh agam, bah nyang gohlom kawin maupun nyang ka dewasa, geutanyoe bansa Aceh nyoe beutaingat keu keubah indatu. Iya. Keuneubah indatu na seuni dan budaya. Seni dan budaya. Nah, maka lôn gerakkan, maka lôn peugöt balè nyoe untuk pelatihan rebana, rapai, syair, dan gendang dengan irama lagu-lagu Arab secara gratis, hana lôn mita péng inoe, ka trép nyang kana. Ya, meunan. Jadi, meunyoe na adék abang keumuen apa, macik mawa, paliek, pakok, pabaka, pabisé, pamaun dan apa sigala apa nyang galak keu seuni, nyang cinta seuni, alangkah baik jih neubri saran dan masukan kepada Yayasan Lambak Aceh Kultura di bawah pimpinan T. Mukhtaruddin Fatani, SH, salah sidroe seniman alias Apa Lambak Bangai Abeudok Culok. Oke? Ya, oke. Siap, Bang Lambak. Thank you. Don't worry, be happy. Gen. Berarti ini semuanya boleh gabung, Bang Lambak, ah? Dia gabung? Bergabung silahkan. Tetapi yang kita bina adalah generasi. Generasi muda. Generasi muda.